العلماء ورثة الأنبياء. العلماء ورثة الأنبياء. العلماء ورثة الأنبياء. بسم الله الرحمن الرحيم. علماء كينيا دالتون أنبيوتا دين برسيفة كعلما فرماتا كان دوئف جنتا كان جيروف مريغويتا كان دوئف جنتا كان جيروف مريغويتا. علماء كينيا دالتون أنبيوتا دين برسيفة كعلما فرماتا كان دوئف جنتا كان جيروف مريغويتا كان دوئف جنتا كان جيروف مريغويتا. علماء تنيا أكمل تسجيسي سناي ساني الراه دبنا يرون نوف جيسي موتين دوفا دبران بريسان چنقرسي أكادين نمبري وغيو دورسيسي. علماء تنيا يوم چرجته تيسي دير ربي دندموف ميقال لبو باسي كان دوئف جنتا كان جيروف مريغويتا. akka abbaa ilmoo fi balaarra ittisu akka nama horiisaa bineensarraa tiisu diin kana qabatan bakka meeqa dheeysu nagaya diin kanaati waan isaan yaachisu haalli isaan irra turan waan nama bochisu rabbiin isaan hunda nuufaa kananiisu jannatul firdawsi keeysa saanaa ciibsu ollaa nabii rabbii isaan haa qubsiisu kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta. silatu wal faallaa hujii rabbii guddaa kun haqaaf gaggabaa kunis harkaa diidaa guyyumaan guyyatti ajaa'iba fidaa nama ajaa'ibaa hujii rabbii guddaa gariin mana firraa bahee diin barbaadaa kun ammoo diin dhaamsuuf hoggayyuu gadoodhaa yoo diin kun mul'ate sammuutu hadoodaa gubbatti haa buutu kuduraan rabbii guddaa kan du'eef jannataa kan jiruuf umrii gooyta. Ulamoonni keenya dhaaltuun anbiyootaa diin nu barsiifatan ka alama furmaataa kan du'eef jannataa kan jiruuf umrii gooyta. Ulamoonni keenya dhaaltuun anbiyootaa diin nu barsiifatan ka alama furmaataa kan du'eef jannataa kan jiruuf umrii gooyta. kan du'eef jannataa kan jiruuf umrii gooyta. kan du'eef jannataa kan jiruuf umrii gooyta. dhaaltoota anbiyaa urjii dachii tanaa kan nu barsiifatan seera alaaf manaa guyyaa aakhiraatiif sinqeeffachuu qabnaa jechuun kan nuuf ibsan cinqii guyyaa sanaa ulamoota keenya kabajuudha qabnaa kan du'eef jannataa kan jiruuf umrii gooyta. mana isaanii oowwaa diiniif lakkisanii biddeena furdaasan rabbumaaf dhiisanii godaansa jalqabaan sinqii qabatanii guyyaa guutuu keessaa takkuma nyaatanii yoom akka keenyatti nyaataan if cufanii ilmi barachuudhaaf
itti yaaddaawanii biddeena kadhatan gandarra deemanii akkasitti fuula namaa dhaabbatanii diin keenya kana bar asin nuuf gayanii kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta tundubbiin qacaca tan nyaataaf dhugaatii wanni isaan darare bar dhimma biraati moototaatu dhorke bar hunda qaraati akka diin hin barre biyya fi keessatti mirga ilmii dhaban dachii ifirratti hattuun hanna barte gaafa manna dhiifti hin baratan ja'an dachuma teenyatti akkasitti labsan bar murtii dhumaati murtiin isaaniitis akkana fakkaatti kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta ulamoonni keenya dhaaltuun anbiyoota diin nu barsiifatan ka alama furmaata kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta ulamoonni keenya dhaaltuun anbiyoota diin nu barsiifatan ka alama furmaata kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta ajajoonni hattuun walii qabamanii akka lubbuun hin teenye itti murteeysanii osoo ooleen bulin barlamsa baasanii ableedhaan qaqalan nammee qajeelsanii khaanis hizbirratti haadaan fannisanii garis jala deemuun qawween galaasanii dhiiga dhiira meeqaa bilaash taasisanii hanga dandayaniin ilmii diin dhaamsanii akka hin barsiifne ajaja baasanii kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta seenaa hunda keeysa kan hin dagatamne seenaa ati seente diroos kan hin irraanfatamne seenaa hunda keeysa kan hin dagatamne seenaa ati seente diroos kan hin irraanfatamne akka walii qabaman ajajatti kanne muslimootaan jee yoo dingatin dhiifne isiniin qaqalaa kaniin hin rahmanne nama kun 20 ol qaqaleerra shanee nama kun 20 ol qaqaleerra shanee dhiigni lafa yaa'e guddatee galaane nama kun 20 ol qaqaleerra shanee nama kun 20 ol qaqaleerra shanee dhiigni lafa yaa'e guddatee galaane tanarra dabran bar ulamaan hin laafne kanarra dabran bar ulamaan hin laafne kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta ulamoonni keenya dhaaltuun anbiyoota diin nu barsiifatan ka alama furmaata kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta ulamoonni keenya
dhaltuun anbiyoota diinnu barsiifatan ka alamaaf furmaata kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta kan du'eef jannata kan jiruuf umrii gooyta